Ассаламу Ӏалайкум. Болх мел хилла? Ӏийса. Болх беш вуй хьо? Болх мел хилла? Дела. Вай дац шен лазарца. Хан яьккхина дӀаяха. Дала йоле тӀелайла цунна, лазар саг болу бала а бала. الحمد لله، الحمد لله، الحمد ДогӀуш дуй? Дала гечдойла. Дала гечдойла. Дала гечдойла. وعليكم السلام. آمين. الحمد لله رب العالمين. فاتحة. وعليكم السلام. آمين. الحمد لله رب العالمين. فاتحة. الفاتحة. بسم الله. Дала гечдойла. Дала гечдойла. Амин. Дала гечдойла. وعليكم السلام. آمين. الحمد لله رب العالمين. فاتحة. Дала декъал йойла, Дала декъал йойла. الحمد لله رب العالمين. فاتحة. وعليكم السلام، آمين، الحمد لله رب العالمين. فاتحة. إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وصلى ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Асланбек, луо-м. Бауди, дӀалуо. Бауди, дӀалуо. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Делан дуьхьа вешан бусалба йиша вайга дехар декъа долуш. Чу даьхкина дӀайицина вайн дин чу хьаьжцӀа денна долуш, Аллахь, Къулаллахь бохуш, чехча цӀагара зуькарна. Къунахьара ача тешар, пайхамар салаваташ даккхар. Деле пайхамар тӀевеллеш хьахайна вовшийн бӀаьргӀаза ис-эсар. ЛадогӀанчо ладогӀарх, дика валлинчо дика валларх, Делера ваьш хир болуш болу Делан салам, Делан элчанна Мухьаммад. Вешан устазана Киши Хайдин Мубарак Хьажин Делан элчанна устазана юккъе Дала бахкийтинчу меттачу бусалба цӀеначу шайхашна, устазашна, эвлаяашна бира. Делан элчан доьзалхочун асхьабашна бира. Устаз бен Кишин бира, нана Хайдин бира, цуьнан доьзалхочун бира, меттачу баккхийчу муридашна бира. Делан элчанна шапаӀат долу устаз ваъна, ослахь дуьнен чу эхарт яхна Дала зама яьккхина, Далла дуьхьал йоьдуш, шу вешан бусалба йишина, оцу мунан хӀусам, хӀусамнана хилла, шу вайза ца дехар. О вайза дайшна, наношна, йижарна, важарна, доьзалшна, кхуьнан ден цӀийнехьа дӀакхелхинчу эхарт охӀланаш кхуьнан синна бала кхача а луш болчу метте наб. Иштта хӀокхунна дийна даха Мунаман била вай, Руслан била вай, иштта МутӀелпан била вай, Ӏийсан била вай, Ӏусман била вай, Ӏабдуллайн била вай, Исламан била вай. Иштта Муса гӀаргахьа дуӀа сай хьакъ долуш кхин цӀен тӀе дӀакхелхинчу эхарт охӀланашна, кегийчна, баккхийчна, кхарна бала кхача а луш болчу метте наб. Оцу вешан бусалба йишина тӀера сагӀа вина вешан массеран дайшна, наношна, йижарна, важарна, доьзалхочун мел била вай, вай дуӀа сетталуш, вай дуӀа сетталуш дӀакхелхинчу мукъа важарна била, йижарна била. Каллах дӀакхелхинчу вешан юртах, ярташкахь дӀакхелхинчу вешан юртахошна шайн-шайн цӀарах царна и мел била вай, Ӏилманца Ӏамал еш вайн ярташкахь хан яьккхина Далла дуьхьал бахана болчу Ӏелам нахана мутаӀелларшна къаьстина царна а била. Уьш берриге а тӀе баханчу вешан юртах кешнийн охӀланаш била. Бала безаш, бала кхачо безаш, кхачо Делан салам хилла цунна, Делан элчанна вешан устаза Хьажига дӀабелира. Я Рабби, я АллахӀ, везан Дела, тхан эшар кхочушде, гӀалат делла метта а ваттехьа, шорта кхочуш къинхетамца и мел, оцу вайдате а мел кхайкхинчу эхарт охӀланаш дӀахаьжча бе. И мел бахьана а дай, тхан йиша Ӏатабе балехь хир йолуш, Ӏатабе балехь хьалхийта доьху везан Дела. Даржехь мункахь хир йолуш, даржехь мункахь са яккха. Хьайн къинхетамах, элчан шапаӀатах, устазан Ӏуналлех, хьайн дуьхьал йолу вайдат ма яккхахь, цунна тӀе гӀон тхо а ца дахар, Къинхетаме Дела, хьоьга доьху, я АллахӀ. Асланбек, амин. آمين. الحمد لله رب العالمين. ХӀара нах буьйцура, ара цигахь цхьаьна хьийча церан ду, осал а воцуш, дезар а воцуш. Иштта ду хьан ду аьлла дина дара, бахара, даха дешна. ТӀаккха чу веанчу стага кӀеда-мерда, хаза гӀиллакхца, яра хӀара ваьлла. ТӀаккха мегаш стаг, яра марзошца а мега, юьртахь а мега, цкъа а шена вочу дахар дош ца алийта. Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, устаз, эвлаяаш къобал веш, хӀара дика стаг хилар уггар хьалха иццеша ду вай. ШолгӀа къинтӀера а долу вай, кхунна, вовшашна, и Деле йоьхуш 70 эзар, ла илаха иллаллахӀ боху. И Деле йоьху цӀе йоккхуш, ма хин ду курде, и Деле йоьху, Деле салават. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين بكل وصحب كل وسائر الصالحين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Арсланбекан пурба ло вай аьлла. Арсланбек пайхамар гӀуллакх дора. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Дала шен долчу вешин шен, вай дан са а дегӀ дага а лаьцна, вай цӀенчу нийятаца, цӀенчу волан долан дина хила долчу, оцу 70 эзар ла илаха иллаллах бохуш долчу могӀай зикр мел, хьалха тӀехь пайхамарна салават далар хила болу мел ял, Къуръан аят сура дешар хила болу мел ял, ладоьгӀучо ладогӀарехь, дика ойланчо ойлар хила болу мел ял, веза хила волчу АллахӀ Дала ваьш мел хила болу мел ял, Дала вайна вайна. Хьалха Делан салам хила цунна, Делан элчанна Мухьаммад пайхамарна. Цул тӀаьхьа цуьнан каро цуьнан хоттавелла веза вешан устазан, Кишин Хадим Мубарак Хьажин. Делан элчанан шен устаз Хьажин каро вайх къастийна, я дуьне дитина, эхарт хӀусаме дӀайоьжуш йолчу вешан йишин вай дитина, цуьнан сават дина, мах бина бинарг вай. Везан Дела, воккха Дала, тхан эшнан меттахӀоттай, гӀалаталлин тодай, хьайн шорта болу къинхетамца, хьайн элчан шапаӀатаца, тхоьгара цӀена сават дай, хьайгара дарж дай, и мел ял цуьнан кхача бехьа. Хьайн къинхетамах, хьайн элчан шапаӀатах, устазан Ӏуналлех, беркатах, дуьненахь, къематдийнахь хьайна дуьхьал йогӀуш йолу и баккъал хьакъ бакъдолуш тӀедогӀу долу тхо а ма дахьа, везан. اللهم صل على محمد. آمين. الحمد لله. Ма дийца ду. Дала могашалла дойла Рамазан. Шен дукха дезар дашалла. Вайн шен вадетар Дала дойла, Дала дойла. Иза тупала Жалайкан мах баийтина, иза Шун пурба делира. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дела яра Вайдат. Дика бусалба стаг яра. Дукха листина ву со керта цуьнан. Цо хьекхайна долу, цо деттина межаргаш дукха деана ду тхо. Бераллехь дуьйна дӀа хӀокху кертахь хьалакхиъна аьлла. Иштта дукха листина ду. ЦӀаллиг цӀа а тхуна. ХӀокху кертахь дукха бераш хилар хьадогӀий. ЦӀаллиг цӀа а халахетар. Дош аьлла яц, халахетар яц. ЧӀогӀа цхьа кӀеда-мерза дика стаг яра кхара. Шен цамгарца бала а хьуьйгу кхо тӀаьхьарчу хенахь Дала цунна йоле делла. Дала гечдойла кхунна, Дала декъал йойла. Муса пайхамар. Могашалла хуьлда. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Иза Дала гечдойла. Могашалла дика яц. Мажлисна, хӀокху Делан хьахорна, хӀокху тезетна юккъехь мегаш дац. Юха ду мегаш яц. Хьан ю вайн тӀе кхочу. Докъа ламазан чу белаш. Ламаз дина арабовлуш. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن الفقيد إلى رحمة ربه القدير، وردت بقية منى في السجل، وردت هذه فتاب توبة نصوحا، إن توب نقوى، وندمت من الذنوب الماضية والأجرام المتقدمة بغرور الشيطان الرجيم أو بالنفس الأمارة بالسوء. Хьаьнна заманчохь шегара Дела долчу хазалчу манах, догдуха, боккхо яьлла, Деле шен гечдерг вайна, боккхо яьлла, иша, وعزمت ألا تعود إليها على ما يشاء الله وهو على ما يشاء قدير. Дала шен ницкъ кхачийта барамехь къадалла хӀума дийр дац аьлла, оцу тӀехь тасам бинарш ийна, оцу тобанна тӀехь хилла иша. وهو على ما يشاء قدير, шен лууш долчу хӀуманна тӀехь АллахӀ Дела ницкъ кхочуш ву. وهي على شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله من صغر سنها. ТӀаккха жима йолуш дуьйна АллахӀ Дела цхьаъ веш, Мухьаммад пайхамар бакъ веш хилла ю ша. وآمنت بعلم الله الغيب من كون الجنة والنار حق والبعث حق وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. Делан къайлаха долуш долу Ӏилман, иман диллина цуьнан кхеташ ду ша, ялсамане хилар, жоьжахати хилар, къематдийнахь вай гӀовшалур хилар, шеко йоцуш, и къематде догӀур хилар, цуьнан кхеташ ю ша, кешнашкара нах Дала маьхьшаре хьала а гӀоттийна, дӀагулбийр бу, цуьнан кхеташ ю ша. واتخذت لها أستاذا مرشدا الشيخ الحاج كنتا قدس الله سره العزيز. Ирсханкара хьай шен устаз вина лаьцна ю ша, رجاء من الله الرحمة بواسطته أي بإجابة دعائه. Цуьнан дуӀанца Дала шех къинхетам бийр бац те аьлла, цуьнга сатесна ю ша. وهي أوصت أولا بغسل جسدها تاما وفرضا وندبا وبأكوان خمسة كما في السنة. Ша весет до, ша дӀакхелхинчул тӀаьхьа, шен дегӀа тӀехь лийчаярца а, парзахь, суннатехь долу хӀума кхачам болуш и леладарца а, тӀаккха маршо хьашаларца а суннатехь ма-хиллара, и тӀади. وبحفرة القبر وبألواح الشدائد, тӀаккха каш даккхарца а, уппа хьаждарца а, وبقراءة القرآن, Къуръан дешарца а, وبإسقاط المشهور، وبإخراج الكفارات من الحنطة أو الذرة أو ما يساويها من نقد البلدية عن فرائضها وواجباتها كما في أمثالها. ТӀаккха шен тӀера каппара даккхарца, искъат дарца весет до ша, Ӏаьткъий буьртиг лой, тӀаккха къан буьртиг даккхий, я цунна дуьхьал нислуш долуш долу, вайн юкъахь лелаш долу ахчан барам баккхий, шен фарзаш тӀера, важибаташ тӀера, ша санна иштта зуда елчахь лелош долчу хӀуманца. وبإرضاء الغاسلة والمعينة لها, ша лийчийнарг, цунна гӀо динарг, وحافر القبر, каш даьккхинарш, وساني الألواح, уппа тодинарш, بما اعتاد به أهل القرية في زمن موتها, ша лечу заман чохь юьртахь Ӏадатехь лелаш ма-хиллара, уьш реза барца весет ду шен. وهي أوصت أيضا بالفداء القادرية بكلمة التوحيد لا إله إلا الله نحو 70,000 مرة. Ша весет до, тӀаккха айбина мах шена байтарца, 70 эзар ла илаха иллаллах бохуш, махай зикр дарца. وبذبح الحيوان المعتدل, тӀаккха шена бежана урс хьаькхина, шен син тӀера аьлла, иштта бежана урс хьакхарца, وبإطعام المهللين المفيدين, мах бина болчарна, والحاضرين من الأرياف, шен тезет баьхкина болу хьешашна, إلى تعزيتها. صدقة عن روحها, шен син тӀе сагӀина аьлла, иштта урс хьакхарца, и царна сагӀа даларца весет до ша. وهي أوصت أيضا باجتماع المريدين لذكر الرقية ثلاث ليال متوالية ولقراءة السور من القرآن، ياسين والفلق والناس والإخلاص، والتسلية على النبي صلى الله عليه وسلم، وبجعل الثواب لها ولآبائها وأمهاتها وقرابيها كما في عرف القرية. Кхаа буьйсанна шена тӀехь мурдаш гулбина, цаьрга зикр дайтарца весет до ша, Есин дешийтарца а, тӀаккха шена а, шен гергарчу шен дайшна-наношна а, гергарчу нахана а юьртахь Ӏадатехь луш ма-хиллара, иштта мел баларца весет до шен. ومن وصيتها أيضا بإخراج الصدقة المسمى باسم خروج القبر في اليوم السابع، وبذكر الحلقي، وقراءة السورة القرآنية، وبجعل الثواب كما في عرف القرية. ТӀаккха ворхӀалгӀачу буьйсанна коше бовлар аьлла цӀе долуш йолу сагӀа, И даккхийтар весет ду ша, шен оцу ворхӀалгӀачу буьйсанна шен зуькар дайтарца, пайхамар хестош, мовлид дешийтарца, шен мел баларца юьртан гӀаттехь лелаш ма ду. وباستقراء القرآن نحو ثلاث ختمات من عالم جيد القراءة بجعالة عن طيب نفس صدقة عن روحها. Иштта дика Къуръан деша хууш волчуьнга шена тӀаккха оцу Къуръан дешийтарца даггара иза шена тӀера сагӀина аьлла, и реза варца весет ду шен. عن روحها, шен син тӀера сагӀина. وأوصت لمن بعدها بما أوصى به إبراهيم لبنيه ويعقوب. Шен тӀаьхьа бисинчаьрга весет до ша ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо Якъуб-пайхамара, Ӏалайхиссалам, цаьршинна шаьшшинна доьзалшна дина долу, шаьшшинна кӀенташна цаьршинна дина долу весет до ша. إن الله، يا بني، إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай, бераш, аьлла-кх цара, ИбрахӀим-пайхамара, Якъуб-пайхамара весет деш. Дала шуна бусулба дин, ислам дин дина хаьржина шуна, бусулба долуш дин ла ма лойла шу аьлла. وأصلحوا ذات بينكم, вовшийн юкъахь бертахь хилийла шу. وأطيعوا الله ورسوله، Далла, Дала, Делан элчанна, Дала бохуш дерг, Делан элчано бохуш долчу хӀуманна муьтӀахь хилийла шу. ولا تقطعوا الأرحام، تقطعوا الأرحام, гергарлонаш хедош ма хилийла шу, муьлхха а, وتصلوها, и пуьртуш хилийла шу. وتشاوروا في الأمور الدنيوية والأخروية بالعلماء والأكابر. ТӀаккха дуьненан болх тӀехӀоттойла шуна, я эхартан балхах долу хӀума хилийла шу, кхоччуш долу хӀума Ӏелам нахе, баккхийчаьрга хаьттина дерг, и шайга хӀума ма леладойла шу. واتقوا الله سرا وعلانية. Къайлах, гуччах Делах кхоьруш хилийла шу, шаьш долуш, нахана юкъахь долуш, шаьш гуш дацара алий, шайн гӀаттар мелийна бойла шу. إن الله مع الذين اتقوا, баккъалла АллахӀ Дела шех кхоьруш болчаьрца ву, والذين هم محسنون, уьш и диканаш деш бинарш а бу. ولا تنسوني في فضائل الأوقات, еза хенашлахь ша йиц ца яхар весет до ша, بإخراج صدقة, сагӀа даккхарца, والدعاء, доӀа дарца, بالغفران, шена гечде аларца. ومن وصيتها بمنع البكاء المحرم في الشريعة من الصياح والنياح وضرب الخدود وشق الجيوب. ТӀаккха шариӀате хьарам дина тийжа белхарш, сеца а дойтуш шаьш, уьш ма де аьлла, весет до ша, и тийжа белхарш ма де шена тӀехь. إلا بكاء الرحمة, шех къахеташ велхар доцург. وبعدم الكلام اللغو الدنيوي غير ذكر الله تعالى والتسلية على النبي صلى الله عليه وسلم في أيام تعزيتها. ТӀаккха шен тезет долу деношлахь дуьненан къамелаш ца дайтарца и весет до ша. Дела хьехор, пайхамар салават диллар доцург. وأقامت وصيا لتنفيذ أحكام هذه الوصية, весет чекхдаккха ابنها Муса весет до ша, وشعبان, وبمشاورة بعمهم, шайн девежех дага а бовлуш, Ӏабдуллахех. وأذنت بزيادة في الأفعال الخيرات لها في الآخرة, эхартахь шена пайде хир долчу хӀуманехь совдолар, бакъо йолуш ша пурба а долуш. والشهود على هذا, кхунна тешаш Ильяс ву, Хидр ву, Русла ву, ва Идрис ву. والله خير شاهد, дика тешаш АллахӀ Дела ву, وهو أرحم الراحمين, къинхетаме ву и АллахӀ Дела. Иштта весет ду хӀокхуьнан, кху тӀера дӀа а олу аса, вай дан, вайна йоза яккхийта. Ламазца а яра, мархица а яра. ТӀаккха хьалха, суна хаийтахь, дика хенара а яра хӀара. 34-й год, иштта. ТӀаккха дуккха а хӀуманаш гина а яра, баланаш гина а яра. ТӀаккха хӀорш вайн тӀом болчу хенахь, хӀокху кертахь вайн юьрта хьалабаьхкина болуш болу нах, суна хаийтахь, кхо-диъ семья яра тхан кертахь Ӏаш. ТӀаккха уьш тӀе а лаьцна, шайн долчу хӀуманна царна шун хӀоттийна, иштта тӀе а лаьцна уьш. ТӀаккха шайн далуш шайн комаьрша хилар дара, къахеташ хилар, къинхетаме хилар, бусулба нахах къахеташ хилар, комаьрша хилар, шайн долчу хӀуманна дакъалуш хилар. ТӀаккха иштта къинхетаме а йолуш, комаьрша а йолуш, оьзда а йолуш, оцу мунаман муьтӀахь а йолуш, иштта вайн юкъахь яхь дӀаяхана цара. Дала декъала йойла. Амин. Дуккха хан суна хаийтахь, мунам валле дина а, иштта йолуш йолуш яхна. Дала гечдойла, Дала. Ӏадатан даьккхина дацахь, цкъа цо ахь аьлчи, ух аьлчи, Дала цунна тӀера къа вахьа дожош бен ма цуьнан цхьаъ узун бойтур бац бакъ Дала ша. Цуьнан каппарат хуьлуш бен, эхартахь цунна ял сов йолуш. Дала и яьккхина йолу хан пайде йойла кхунна, Дала декъала йойла. Амин. Бакъду. Амин. Арабовлуш нисделла юха кхоъ цигахь гуча а девлла, дуьнен чу а девлла, дӀадоху хьаьнча. Цигара юха цӀа дахкар а хилла. Цигахь цхьана лулахь Ӏийна а ду, уллехь. Ткъа хӀинца а лулахь Ӏийна а ду вай. Ткъа хӀара ша хьаялар, дукха ХӀумар-гӀайра, яра хӀара, ша хӀара, ден дегӀина, дегӀа. ТӀаккха иза хӀара вовшийн гергара йолуш, лелар гӀиллакхана а, гӀуллакхана а, тӀаккха чӀогӀа билггал йолуш. Цигахь а, меца болчу хенахь, ду-кх вай тӀаккха юха, паргӀато яьллачу хенахь, тӀаккха хӀокхеран поколение эр ду-кх вай, цхьаъ-шиъ тӀом лайна, хало а лайна, мацалла а лайна, юха оцунах гӀиллакхах, оьздангаллах боха а ца бохуш. ТӀаккха Делан схьа а веш, пайхамар бакъ веш, шайн устаз къобал веш, шайн ден цӀийнан лерам бойтуш. Вайца хилхе а болуш, лела а лелла, хӀинца Далла дуьхьал дӀа а уьш болуш, хӀинца цкъа хӀокхеран хенахь вистхилла цхьаъ-шиъ, кхоъ велла, кхин стаг вац, тӀаккха вочарш вайгахь ю. ТӀаккха шен цӀийнан да муьтӀахь яра, вайна а пайде а болуш, аьлларг тӀехь а болуш, хӀунда муьтӀахь а болуш. ТӀаккха доьзал кхера, кхо вайн накъостий дити кхо. ТӀаккха хӀокхара ала хӀума доцуш, тӀаккха нана ца лелийна хӀун лелар дара эр дара, хӀара цомгуш йолу цхьа шо, ши шо а дацара, кхо шо а дацара, 10 шо а дацара. Дуккха а хан ю. ТӀаккха дӀахӀиттийна дуй, йоӀа а, кӀанта а, кӀентан бераша а, тӀаккха кӀентан берийн бераш а, дӀахӀиттийна Ӏаш, иштта хан яьккхина, Далла дуьхьал веш вуй вай. Оьздангаллин стаг яра, гӀиллакх долуш стаг яра, бусалба яра, шен цӀен ден муьтӀахь стаг яра. Шен доьзална дика нана а яра. Дала шен ялларг йоккха йойла. Амин. Вайна масала аларехь, дицдаларехь, ца кхеташ хӀума долу, къинтӀера а девлла-кх вай кхунна Дала. Дела къинтӀера дала. Хьажа, хьажа, бала дехна, со вицвелла. ХӀокху Баудис ма-аллара, хӀара йовзуш нах хӀума а хӀинца, хӀокху лаьцна дерш. Баккхийчарна бан. 60-й по 80-й год долу нах ву е, хӀокху метте ишколе лелла е, оцарна, хӀокху Вайдат дуьнен чу баьхкина 11 бер дара, оцу 11 берца, тӀаккха шайн кхо-кхо, виъ-виъ гергара накъостий бара. Таханлера дийнахь, эс метте ишкол йолуш, оцу ишколера цхьа хӀокху метте хӀуъа Ӏийна йолчу оцу кертахула хьан сехьа а довла деза тхо, ткъа Ӏуьйранна долуш, юха делкъал тӀехь долуш, хӀокху Вайдат эс меттехь йолчу оцу тешаш гуттара а охьахаьдда и Вайдат йолуш, оцу 11 берийн кхо-кхо, виъ-виъ накъост волуш массеран а, эс метте хьалакхуьуш, 80-й года, оцу массо а беран хьокхам, кӀепалг, хеггалг, кхуьнчал дика а долуш, кхул беркате а йолуш, мунам хӀара къаьллиг цкъа йорабанал хьекхера, хӀокху чуьра вац со, царна хьара виъна ву аьлла, хьуна цкъа а дагадогӀур доцу, уггар баьрче хьоьгахь а йолу, Руслан волчу веачий а, воцуш веачий а, кертахь дукха чӀогӀа маьрша а долуш, хӀара доьзал хаза нехан санна, оцу лелош, оцу Вайдатай, оцу Мунамай цкъа а хийра стаг ву аьлла, хьуна бераш дара-кх, и тахана вай лелош ма дац иза, и кхана дина. Цундела цкъа а вайн даг ца доуьйтуш, хӀокхара дӀа ца чохош, оццул чӀогӀа беркате дара. Оццул и шиъ комаьрша а, беркате а хилча бен, хӀара доьзалхо, 11 доьзалхо ву, тахана шиъ мегаш дац вай дукха дерш. Шиъ мегаш дац, хӀара 11, хӀара нехан санна хӀорш мегаш бу, вовшийн барт болуш бу, аьтто болчо баччан накъосталла деш бу хӀорш. И Роза бохуш йолу хӀара йиша, и шен хӀокху дуьнен чохь долуш долу и ирс, оцу хӀокхеран ден-ненан кирзан тӀе а диллина, кханенаш къематдийнна долчу хӀуманна охьа а диллина, хӀокхара лелор дацара бохург дац, уьш иштта долуш хилла. Шу охьа а диллина, цхьанне еза еш йоцуш, хӀара да-нана а лелийна а ю, хӀокхаьрца массаьрца а хилла а ю, хӀорш цуьнца хилла а бу, аьтто болчо баччан гӀуллакх деш, хӀорш оццул барт болуш, хӀокхаьргара масал эца мегар долуш, дика доьзал бара. Иштта хӀорш дай-наной ца хиллехь, цара хьаболийла а дацара и шайн доьзал. Оцу веза волу Дала цунна гечдойла, Дала къинхетам бойла, Дала декъала войла. Амин. Бакъ ду-кх, бакъ тешалла ду. Вайгара хӀунда йиш йолу картол боху, картол йиш йолу, дукха нах меттиг бахьа. Оха керте куццур деш хьокхам балара а, деш Ӏепал балара а, оцу кхачанах кхетар зӀамига вогӀу олий, и дош алара а, хӀо Ӏумар-Ӏелас ма-аллара, хӀокхул болу доьзалхо, кхиъна болу доьзалхо Баудас ма-аллара, и массо а хӀокхуьнан волуш волу доьзалхо хӀо юьртахь диканна а, вонна а гӀо-накъосталла дан, кӀентий доьзалш жаӀли кхиъна нана. Бакъ ду. ХӀокхуьнан дикалла, хӀокхуьнан доьзалшка хьаьжча, уьш оьзда доьзал кхиъна нана. ТӀаккха тахана оцу Ӏумар-Ӏелас ма-аллара, хӀора доьзалхочо магӀарехь хьабохуш, оцу Идриса, Ильяса хӀокхеран доттагӀий бара, Самруди Юнуса, Самруди бахьа, делахь шена ала хало хилла, ахь алахь ве, ша хьо векал ву ала лаьара шена. 8 хенахь дуьйна хӀокху керта хьакъ кхиъна ду шаьш хӀокху кертахь юуш, могуш. Оцу Вайдат хӀун дора хаьий хьуна бах, хӀун дора? Жириг делахь, котам делахь, и тоьлла кусок шена хьалха таттар бах, шен баьхке болу нах хьалха таттар бах. Иштта оцу комаьршалла чӀогӀа йолуш бахара юуш долу. Бакъ ду. Иза хилар оьздангалла дара хӀокхуьнан, бахьара оьзда стаг яра, ламаста а яра, мархица а яра. Оьздангалла доьзал кхиъна нана а йора, Дала шен яларх юхкийла. Амин. Дала декъала войла. ТӀаккха хӀокхунна ца дугӀу долу собар хӀокху доьзалшна а лойла. Амин. Дика доьзалш бу, шайн нахана дехар хьожа а хьожуш, нене хьаьвсина а бу. Шен нанна, оцу шайн доьзалшна дика нана хилла хӀара а ю. Оцу мунанца а дика яра, массаьрца дика адам дара, Дала декъала войла, дика адам дара. Амин. Бакъ тешалла. ХӀинца Ӏумар-Ӏелас меттахь ша дерг а, оха цхьаьна лелийна верг а долуш дерг сан доьзалш. Лелийна ша дерг кху хьаэцна, кху аьллачун тӀе кхин хӀума а дац. Деле йоцу устаз реза хила. Хьо доьзалшна. Мел йолуш вайн, вай даса, Дала декъала а яра а йойла. Цкъа а цхьаьний кепара шайн чуьра вац аьлла ца Ӏаш. Оьзда дикачу кхелла а йолу. Цуьнца лохчо, хӀокхуьнца нах, оцу кегий долчу хьалхе нах. Дала декъала йойла. Амин. Дала ялсамани хьашийла. Дала иман, собар шуна массарна а лойла. Амин. Чуьра Абу-Бакара, Исмаила шаьш дисталур дацара, шайца мегаш тарлуш, хӀокху кертехь, цкъаллиг цкъа шаьш човхийна доцуш. Массо а хӀуманца дика чекхъяьлла шайн, Дала декъала йойла, шаьш къинтӀера девлла бохуш, иштта и къамел дина. ТӀаккха Шаъмана Тамус ю хӀокхуьнга хьаьжнарг, хаза нехан санна. Дела реза. Нанас баьрса санна лерина бахьа Тамус аса. Дела реза. Масса. ХӀинца. ХӀинца вай ламаз, бисмилла, къулхӀу, салават диллина мел лур бу вай. Дала. Дала декъала йойла хьо. Дала гечдойла хьо. Дала ялсамане хьаша. Бакъ, бакъ долуш дика адам дара.